Hello guys, pini bangke second ani lo morning lo non bangke thore da chat pen mahang chumor at lo gorong pe ditum non bang dukan hehu same chistet lab lo na pen breakfast same endul at lo breakfast lo pipi se pi ma nali tufan same paklang ponpo breakfast bahini farman lo Pini bangke Dr. Himanta Biswa Sharma Kevangji Pumachar Hihui Pasun Bomlo Lapen Akun ada bangke lama kanggur lo Karbi elective akan Kalitang Duniram Rompi Apu ke lama intro bomlo Lapen Lapu bangke chair hui same arrange tang lap lo Rombong Terang Kalitang Longkang Teron Rolen Inti Jonasing Terang Bronson Inti Mohon Teron Ulun Pen Lamki Charsi Nanglo anar lo mohor lo lake laba kicing sia kudlat lo ke non Karbi Anglong Autonomous Council Kachari Nili Linda to makulat lake 4 number ang lo Tuliram Ronghang Chief Executive Member Alangli Karbi Akhel Apen Karbi Alamaki Abhang Kaching Hom Thiu Kedua Joini Lame Ramai Amai Himanta Biswa Sharma wangi pemasi mudik tumpang pomlo nari tung tikung lo pamupo ke mudik abe amang lo bangke apor nang chong tang lo amasi meeting apor sabe chok lo masih mudik tung same wang pomlo na meeting pangching chebrang mudik tung same bukan along lo songsi along ulang bong mahut lo Thank you Guru Andrew Dr. Himanta Biswa Sharma Alangli Wangi Pongol Siang Katul Weather Main Kangkung Kardia Salong Nalipung Kardi Video Fansi Chunik Wiglo Lapen Alangli Fan Kangkung Kardia Long Nakijab Lim Labake Litum Kardia Long Bong Kaching Honai Monket Henai Kardia Long Mas Council Chief Executive Member Dr. Tuliram Ronghang Lapen Alangli Tum Arisang Ho Mada Tim Kardia Long Alangli Tum Si Litum Kaching Honai Ahli Sarpo Fan Kangkung Kardia Sai Denging Lolasi Don Maritum Alangli Wangi Pongo Kasi Kadungeta Anggi Sipen Richard Evasi Chuning Wiglo Don Maritum Anggi Sipen Richard Evan Alangli Phan Alir Alang Kachitipen Alangli Phan Kangkung Karni Duje Phansi Pachini Wiglo Tangga Don Maritum Alangli Wangi Pongo Alangli Nona bangke cultural night dobo paklang ponpo nali tung fan same kan bom to lapet kapre kapre singer jum same yun bom lo pini ke third arni lo George sele lab lo nicher pi bangke pe re ke log lo bilog lo hormu pini bangke mithomarni non ada bakoke kalitang hithina trong pi chikimo apine si to bom lo nona bangke lasi non meeting to bom lo abang ini to makula ramen lo jeju so botik labang ke ni tumadung dadang mesen da karbia brushpin leg hehu tame long ponji adukan no labang ta choi hong thor lo he mithang ke thak polo Diku Dom Muka Kelapi
Thiri Inkoira Thiroksi Haru lahai bangke Suri hem ke thak karbi Isirap Haru joy lo Sirkebra Thirok Labangke. Thirok joy hong thor Karbi Lameta Mahan joy hong thor lahai ta Kapathe Meku Long Kam Teron Aku ben Kapan Kri Nompu Rekri Lasi ini Arni Angka Lamet Ame Kirjeng Ilame damai nang idu dili bulat kipi chon la bukadi kachali do ason same ni long piklo ni ningarong piklo pini lada kulat nang gabi dun long la pen dak karbi lamet amai same ko son son ko pipi man nili charlie dun long lo so nali tum same un an pen apor do pulo tang te lamet amai same nang jitong dunai athe ipi alam ili tum jinghon pek ni lasi ladak ipi alam ko son si ka jinghon pon nai ma lahai si than pon lasi litum ka do ka ve same not only la keva f la pugali ka pre mithang khai phan program an ke tumun an pen ke gidun jiphan si tum bor ipo nai la pen lamet amai hu same tum chetong dunai akenang sot athe ladak ilitum ke chali nai ason same charlie dunlong la pen ke the ason same un an ke chini dun po to big ong masi grapes ke choji pu dog pig la pa thu wok lo Nipialang Wirna Aku